le suafa manumalo o Iesu Keriso. O le suafa lea ua mafai ai ona tatou tulai i lenei taeao. Suafa lea tatou te vivii ai, suafa lea tatou te manuia ai, o le suafa lea tatou te malōlō ai, o le suafa lea ua tatou manuia ai, o le suafa silisili ese o Iesu Keriso. Aleluia! Afai o e matamata mai lenei taeao, po o e faafofoga mai, po o e join mai foi le worship lenei taeao, I encourage you to clap your hands to God. Ua manuia ou lima, ua manuia ou lima. Manuia mea uma lava. O le ala lena o le mafai ona tatou vii i le Atua lenei taeao. Aleluia! Manuia ou lima. Yes. Hallelujah, Lord. Amen. Manuia ou lima, ua manuia ou vae, manuia lou ulu, ua manuia mea uma. Manuia ou lima. Manuia ou lima. Yes. Manuia ou vae. Hallelujah. Manuia lou ulu, ua manuia mea uma. My hands are blessed. Hallelujah. My hands are blessed. Hallelujah. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. Oh, My you're blessed. hands are blessed. Hallelujah. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let's sing ho. Oh, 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 oh. My hands are blessed. Everything is blessed. Let's sing ho. Hallelujah. Oh, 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 oh. My hands are blessed. Everything is blessed. Manuia ou lima. Where's the man? Manuia ou lima. Hallelujah. Manuia ou vae. Manuia ou vae. Manuia ou vao. Manuia lou ulu. Manuia lou ulu. Ua manuia mea uma. Bless oh. Oh, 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 oh. Manuia ou lima. Ua manuia mea uma. Hallelujah. Pati ou lima. Sa ou sopoia le loloto le vai, se le ilofia ai. Sa ou i le afio te le i muai, se le i afaina ai. E leai se mea o te fefei ai, e faamatau mai. Aua o oe lou leoleo lelei, o te saogalemu No sopoia. Sa ou sopoia le loloto le vai, se le ilofia Hallelujah. ai. Sa ou i le afio te le i muai, te le i afaina ai. E leai se mea o te fefei ai, e faamatau mai. Aua o oe lou leoleo lelei, o te Yehova Rohi. saogalemu ai. Yehova Rohi, Rohi, o lou leoleo lelei. Yehova Rohi, Rohi, o lou leoleo lelei. Sa ou sopoia. Sa ou sopoia le loloto le vai, te le ilofia ai. Sa ou i le afio te le i muai, te le i afaina ai. E leai se mea o te fefei ai, e faamatau mai. Aua o oe lou leoleo lelei, o te saogalemu. Yehova Rohi. Yehova Rohi, Rohi, o lou leoleo lelei. Yehova Rohi, Rohi, o lou leoleo lelei. Hallelujah. Atua e le malu i tatou mai faaosoosoga le tiapolo. But praise God. Faafetai i le Atua, o Ia o le tatou malu. O oe o lou malu, o oe o lou malu, o oe o lou malu a papa, o oe o lou Atua. Hallelujah. Isaia e 45. Fuaiupu e 5 seia oo i le 7, fai mai, fetalai le Atua through Isaiah the prophet. Ah. Fai mai le Atua, o au o Ieova, ae leai lava se isi. E leai se Atua, ua na o au lava. Mai le Atua, ua na o ia lava. Na ou fusia oe, a o e le i iloa au. Ina ia latou iloa, ina ia tatou iloa, e afua mai le mea e alu ae ai le lā, e oo i le mea e alu ifo ai, e leai lava se isi. Ua na o au lava, o au o Ieova, ae leai lava se isi. Mai le Atua, o au le faia le malamalama ma faatupuina le pōuliuli. O le faia le manuia, amene, ma faatupuina le mala. O au o Ieova, o le faia ia mea uma. How amazing is that? Hallelujah. Sia ou lima i le Atua. Ave lau viiga, aua o ia o Ieova. Hallelujah. Sing Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah, o lou suafa. Jehovah, o lou suafa. Jehovah, o lou suafa. Jehovah, o lou suafa. Matautia oe i le taua, Jehovah, o lou suafa. E matautia oe. Matautia oe. Oh, e matautia oe le Atua. I le taua, Jehovah, o lou suafa. E matautia oe. Hallelujah. Alaga e matautia oe. Matautia oe i le taua, Jehovah, o lou suafa. Sing Jehovah. Hallelujah. Fai mai e na o ia lava e leai se isi Atua. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah is your name. Your name. Your name is great. Jehovah. Your name is all powerful. Your name. You are mighty warrior. Mighty. Matautia oe. Haleluia. Matautia oe i le taua, Ieova o lou E matautia, e matautia oe. E matautia lou suafa. O le suafa silisili. Ieova o lou E matautia oe. Matautia oe i le taua, Ieova o lou suafa. Viia oe. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. We thank you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Ave pea lau viiga i le Atua. Thank you, Lord. Let's sing viia oe. Hallelujah, Lord. Viia oe. Yes, viia oe Tama. Viia oe. Viia oe. Le Alii. Viia oe le Atua. Hallelujah. Viia oe. Yes, we glorify your name. Viia oe. Viia oe. Le Alii. Pese e paia oe. E paia le Atua. Hallelujah. E paia oe. E paia lava oe. E paia oe. E paia oe. Le Alii. E paia, e paia le Atua. Amene. E paia oe. E paia oe. E paia oe. E paia oe. Le Alii. Hallelujah. You are an amazing God. E paia, e paia lou suafa. E leai se isi e te lua tutusa. Your word says, it is written, it is written. Without you, Lord, there is no other God. You are the only God that we worship. And Father, we glorify your holy name. Faafetai Tama i lou agalelei. Faafetai i lou matautia. Faafetai i lou suafa. Faafetai i lou viiga le Atua matou te faafoi ia te oe. Faafetai i lau faamanuiaga i lau fanau. Faafetai i lau faamalologa i se isi o feagai ma mai. Faafetai i lou laveaiina o matou ola. Faafetai le malosi e aumaia mo i matou. Matou te tutū ai, matou te valaau ai ia te oe, matou te faaneenee ai lou suafa, auā e paia, e paia, e paia lava oe. La matou tatalo Tama e that you speak to us through your word, Lord. We thank you, Lord. We give you glory and we honor your holy name, your mighty, mighty name of Jesus Christ, Amene ma amene. Haleluia. Haleluia. Haleluia, praise the Lord. E muamua ona momoli le faafetai i le Atua mo lenei taeao matagofie, i Lana puipuiga ma Lana tausiga alofa i outou soifua, ma aʻu foi nei ola. Ua mafai ai ona tatou feloaʻi ai i Lona alofa tunoa. Avea aʻu e fai ma sui o le Aposetolo iā Joshua Asafo Avia ma le tinā iā Helen, matou te faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. I le paia foi ma le mamalu o Samoa ua mafai ona maimoa mai i lenei taeao, faapea foi le Ekalesia Aoao Hosanna Network o lo o faatasi mai foi ma le Ekalesia e pele i lou loto i tele o taimi, e le o taimi uma, but i tele o taimi, ou te faatalofa atu ai i le matou Ekalesia ese le aulelei, ese le agalelei o le Hosanna Church Brisbane. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei Sapati. I le fa vaiaso talu ai sa fai ai le ma 25 push up challenge po se 25 pusa apa challenge ma Sam. E pei ona tou silasila ai i luga o le Facebook, o lo o i ai nisi o tamā ma tinā matutua ma nisi o le Ekalesia o lo o faapea ona faia i latou lenei 25 pusa apa. O le mafuaaga o lenei challenge, o se auala po se auapega lea e fesoasoani ma tatalo atu ai mo latou o lo o mafatia i gasegase o mafaufauga. E oo ai ni lagona po o ni manatu i nisi e pule i le ola, tulou. E momoli atu foi le ma faafetai i le tuagane ia Tupai ma lana manamea ese le aulelei o Petra mo le filifilia o maua ma te auai i lenei challenge tāua mo tatou tagata. I le taimi o le challenge, na fai ai la'u faamalosi mai le tusi o Sapakuka le perofeta a le Atua. Ou te fia faamalosi atu ai foi i lenei taeao. I le amataga o le tusi a Sapakuka, e foliga mai e i ai le mea o lo o mamafa iā Sapakuka, ua mafatia ai, ua le o fiafia, ua faailoa atu lona lē fiafia ma lona ita ma ua fesiligia e ia le Atua. E pei ona fai mai ai i le Sapakuka mataupu muamua, fa mai Sapakuka, Ieova e, ou te valaau atu se ia afea, ae te lē faafofoga mai. Ou te alaga atu ia te oe ona o le, ona o le sauaga, ae te lē faaola mai. Se a le mea ua faaali mai ia te a'u le amio leaga ma le puapuagā? O i tatou iloa ai, e i ai le mea lē mamafa i le perofeta o Sapakuka. Ae a tatou o atu i le Sapakuka mataupu e tolu, e, e, e faaali mai i, ua sui le lagona o Sapakuka, ua sui lana loto, e i le mea ua sui ai lana vaai. There is a turning point i le taimi lea tatou omai ai i Sapakuka mataupu e tolu, fuaiupu e 17, so'u faitau atu. Fai mai Sapakuka, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni mea e ai i le fanua. E faaumatia le lafu mamoe i le lotoā, e leai foi ni povi i le fale povi, ae peitai, O a'u, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia i le Atua o lo'u faaolataga. A tatou vaai i mea lea tutupu nei, e mafai ona tatou faapea, e ui lava ina leai o so'u galuega, e ui lava ina ulavavale tamaiti ma le faalogo mai, e ui lava ina ua leai ni mea ai, e ui lava ua tele o le pili elekise ona o tamaiti ma latou PlayStation ma iPad, e ui lava ina tele faalavelave e fai, e ui lava foi ina faatigāulu mai le tagata nae nofo mai i lou talane, a pe a liliu atu i le tagata nae nofo mai i lau talane ma fai ai, aua ne i e toe faatigaulu mai ia te au. But, e ui lava, e ui lava, e ui lava, ae fai mai Sapakuka, e ui lava ona tutupu nei mea, e ui lava ona le leai se mea o fua mai, e leai ni mea o tutupu mai, ae peitai, ou te olioli i le Atua. Aisea? Auā ou te iloa o lo o galue lava o Ia. E ui ina tatou le iloa atu, a o lo o faatupuina e le Atua mea tatou te le o vaai i ai. Fa mai Roma 14 fuaiupu e 7, Auā o le Malo o le Atua, e le o mea e ai ma mea e inu, ae o le amiotonu ma le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Faafetai Tamā. Tamā, faafetai mo lou faatasi mai ia i matou i lenei taeao. Faafetai mo lou Agaga Paia, Tamā. Auā o le mea e i ai le amiotonu, o le mea e i ai le filemu, o le mea e i ai le olioli, o lo o i ai foi lou Agaga Paia. Tamā, ou te tatalo ia faatasi mai lou Agaga Paia ia i matou, ia faapunapuna pea le olioli i totonu o matou loto, tusa pe faapea e leai se mea o tutupu, pe faapea e leai se fua o fua mai, ae ia puna pea le olioli o totonu i matou, ia pei se vai puna i totonu o matou loto, i le suafa o Iesu. Amene. Haleluia, amen. Ua oo mai i le tatou foai. Fai mai le tusi lea na tatou faitauina i le Sapakuka, mataupu e 3, fai mai Sapakuka, e ui lava, e ui lava, e ui lava, ae peitai, ou te olioli i le Atua. A tatou vaai la i le fuaiupu e 19, fai mai, O le Atua le Alii, o lou malosi ia, na te faia au vae e pei o vae o aila, o ia foi ou te savali ai i aʻu mea maualuluga ma le usu pese i Nekina. Haleluia! Fai mai Sapakuka le fuaiupu e 19, O le Atua o lou Alii o lou malosi ia. Fai mai foi Neemia e 8 fuaiupu e 10, O le fiafia i le Alii, o le outou malosi lea. O le isi tasi secret lea e malosi ai tagata kerisiano, o le loto olioli. O le mea na fai mai ai, o le mea lena lea na fai mai ai le Tusi Paia, a tatou fesagai ma tigā ma faigata, ia maua e tatou le olioli, tatou rejoice pea i le Atua, rejoice in the Lord, and yet I say again, rejoice in the Lord. Aisea? Auā e maua ai e tatou le malosi, e maua ai e tatou le faamaloloina i tatou mafaufauga, i tatou loto, o le olioli o se mea e ola. It's alive, it's exciting, it's a happy life. Fai mai le, le Korinito, Auā e alofa le Atua i le ua foai ma le loto malie. O le translation i le Tusi Faa-Peretania, Tusi Paia Faa-Peretania, fai mai, E alofa le Atua i le tagata e foai ma le loto fiafia. E tāua le foai ma le loto malie, ma le loto fiafia, ma le loto olioli. Auā o se faailiga lea o se tagata e tumau lona faatuatua i le Atua. O se tagata o lo o vaai i le Atua, o lo o faamoemoe, o lo o talitonu, o lo o olioli i le Atua. O le second part o le fuaiupu lea, 19, fa mai, Na te fai au vae e pei o vae o aila, o ia foi ou te savali ai i lau mea maualuluga. Na ou matamata i le pokalame i le TV, o se pokalame lea i mea o manu. Sa faaali mai ai le tuliga e le liona o le aila. E tuli atu e le liona le aila, toeitiiti a maua, ae vaai atu loa le aila i le mauga tamoe loa, tamoe vave loa i luga o le mauga. E fiu le lioga e ae le mauga, ae ua le mau ona vae i luga o papa o le mauga. E fiu lava le lioga e taumafai e oo i le aila, a na o le alatu toe see mai lalo, alatu toe see mai lalo. auā o uga po o vae o le ʻaila na faia e Ieova e tāmomoe i luga o auala faigatā, po o mauga ma papa maualuluga. Fa mai Sapakuka, na faia e Ieova o tatou vae e pei o vae o le ʻaila tatou te ō ai i mauga maualuluga. Ua faaupegaina i tatou e le Atua, o a fitā ma faigatā e oo mai, o a mauga maualuluga e mafai lava, e mafai lava ona tatou savali ai e pei o le ʻaila. Hallelujah. Thank you, Lord. Tamā, ou te faafetai Tamā mo le foai o lou Ekalesia. Ou te faafetai mo le foai o lau whanau i lenei taeao Tamā. Tamā, faafetai mo le upu i le tusi a Sapakuka. Ia matou olioli pea ia te oe, auā o le matou olioli ia te oe e maua ai le matou malosi. E maua ai e matou le malosi, matou te ae ai pei o le ʻaila i luga o maua, mauga maualuluga. Faafetai Tamā ia viia oe ia faamanuia le foai lenei taeao i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amen. Ia, o le a tatou o sao loa i le upu a le Atua. Haleluia. Ia e faatalofa atu lenei taeao i le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou mafuta lenei taeao i le suafa manumalo Iesu Keriso. Faafetai ai le faaavanoaina foi lou taimi foi lenei taeao tatou te fai sauniga ai, po o fea lava le mea o e maimoa mai ai i lenei taeao, i luga o upega tafailagi, i lou maota, po o luga foi o lau taavale, po o luga o lau mobile phone. Faafetai foi mo le faaavanoaina o lenei taimi tatou te fai sauniga ai. Ia o lenei taeao o le a tatou faitauina le Afioga Paia a le Atua, maua mai lea i le Tusi a Galuega, Galuega lona mataupu muamua, amata faitau mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le 8. Faitauina ia ona amataina ai lea o tatou i se tatalo. Tatou faitau le Afioga Paia a le Atua, Galuega muamua, fuaiupu muamua seia faagata mai i le 8. Teufiloe, na ou tusi le muaʻi tala i mea uma lava na amata ona fai e Iesu ma le aʻoaʻo atu, e oo i le aso na aveina aʻe ai ʻo ia, ina ua uma ona poloaʻi atu e le Agaga Paia i le au aposetolo e ua filifilia e ia. Na faailoa atu foi ʻo ia ia te i latou ua soifua ʻo ia ina ua mavae ona tiga, ua faamaonia i faailoga faamaoni e tele. E 40 po ua iloa ai ʻo ia i latou uma, na fetalai atu ai i mea e uiga i le Malo o le Atua. Sa faapotopoto foi i latou ma ia, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ia tuua, ia lē tuua Ierusalema, a ia faatali le mea na folafolaina e le Tamā, ua outou faalogo ai ia te aʻu. Auā na papatisoina outou e Ioane i le vai, ae o le a papatisoina outou e le Agaga Paia i aso e le o toe mamao. Auā, oi, ua faapotopoto i latou, ua faapotopoto i latou, ona latou fesili ai lea ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, o ona po nei ea e te toe faafuataʻi mai ai le Malo o Isaraelu? Ae ua fetalai atu ʻo ia ia te i latou, E le tusa ona outou iloa o ona po ma ona tausaga ua tuu, ua tuua e le Tamā i lana lava pule. Ae maua e outou le mana pe a afio aʻe le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te aʻu i Ierusalema ma Iutaia, Iutaia uma lava, ma Samaria, e oo lava i le tuliʻiga o le lalolagi. Tatou tatalo. Tamā matou faafetai i le Atua i lenei taeao, matou toe potopoto ai, matou toe faafoi le viiga ia te Oe. Talo Tamā i lenei taeao i lau upu, ia faauuina lau upu i lenei taeao. Talo e faapea ona faauuina la matou faalogo, tala foi o matou loto, matou vaavaai faaleagaga, ina ia mafai ai ona matou talia lau feau i lenei taeao le Atua mo i matou. Agaga Paia, have your way in this place, i le suafa o Iesu Keriso. Amene ma amene. Haleluia. O le tusi a galuega lea na tatou faitauina, fai mai o le tusi lea a galuega le tusi na tusia e Luka. Luka lea na tusia le Evangelia a Luka, o Luka lava lea lea na tusia le tusi lea a galuega. A, o Luka la, e le o se tagata Isaraelu. Fai mai o Luka o le tagata mai nuu ese. A o le tagata nuu ese, ua talitonu Luka iā Iesu Keriso, a, ua avea ai o ia ma Kerisiano. A, o le mea la lea lea na ala ai ona amata ona tusitusia ai e Luka ia lana tusitusiga i le, i le, i lana Evangelia a Luka, e oo mai lea i le tusi a Galuega, le galuega a le auaposetolo. A, ae faitau la i le tusi a Luka, tusitusiga a Luta, e amata lava tusitusiga a Luta i le tagata e igoa ia Teofilo. A, pei fai mai le fuaiupu muamua, Teofilo e. A, o le, o le uiga la lena o le, o le, o le igoa lea o le tamaloa lea o Teofilo, a, tusa o, o uo a le Atua, po o tagata o la e alolofa i le Atua. O i latou ia, o tagata ia o tagata, tagata nuu ese, e le ni tagata a, o le au Isaraelu, o tagata mai, tagata o nuu ese. A. O le vaitaimi la lea ua, ua tatou i ai, a, ua oo tatou i taimi o le, o le Agaga Paia. A, e pei o le Aso Sa le la e sau nei, o lumanai nei, o le Aso Sa lea o le Pentekoso. A, o le mea foi la lea na ou manao e faitau le Luka le, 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 le galuega lea muamua, ona e pei e, e, e lead atu ai pe e oo atu ai i le, le, i le Aso Sa lea o le, o le, o le Pentekoso. A, ae vaai la le lalolagi i le mea lea e tupu nei i le lalolagi. Matautia mea ia e tupu nei i le lalolagi, ua suia atoa le lalolagi. A, le lalolagi sa tatou masani ai, ua le toe i ai i le taimi nei. A, ua tele ua, ua sui uma mea a le Malo. A, ae vaai la i le suiga lea e tupu i le, i le, i le lalolagi ma mea ia e tutupu i, i, le, i le taimi nei, o nā tatou te iloa ai ma tatou vaavaai ai, e oi foi mea ia e tutupu i le olaga faakerisiano. A, e i foi mea ia e tutupu i o tatou olaga faakerisiano, e i mea ia e tutupu, e manao le Atua e siisii tatou i luga. E manao le Atua ia tatou maua se laa fou, tatou te laalaa atu i se isi laasaga fou i o tatou olaga faakerisiano. A, mea na tatou vaai ai, fai mai amata mai le pepe, sau le tamaitiiti, sau le talavou, e oo ai lava i le tagata matua. E faapena la le olaga lea e manao ai le Atua. E oo mai la i le taimi lenei, ua manao le Atua e sii tatou i le isi tulaga i luga o tatou olaga faakerisiano. A, ae faaaoga e le Atua le coronavirus. A, e faaaoga e le Agaga Paia ma le Atua le coronavirus e faapea ona aoaoai ai tatou, a, ma ina ia tatou o atu i le isi laasaga fou. O le tusi la galuega lea na tatou faitau ai, a, o le tusi a galuega, o, o tusi, o, it's all about changing, it's all about transitioning, a, o le tusi o le, o, o, o laasaga fou, po o suiga fou ia, o lea e manao ai le Atua i le tatou, i tatou olaga faakerisiano, a. Ae faitau la i le, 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 le tusi lea galuega, fai mai, na amata mai i le, i le maliu o Iesu Keriso, ua, ua, ua tuu o ia i le tuugamau, toe tu Iesu Keriso, ia oo foi lea i le tusi lea a, a galuega lea tatou faitau ai. Fai mai le fuaiupu e 12, ma le taimi lea ua, ua aveina ai Iesu i luga le, luga le lagi. A, e oo foi la i le, na amata le tusi o le galuega, na amata mai i le au, le au Isaraelu, ae uma ifo i tagata o nuu ese. A, na tusia le tusi lea mai Ierusalema, sau ai i Loma, lea la fai mai ua oo foi i, ia, i tuluiga le lalolagi. A, e faapena la le olaga ma le mea lea e manao ai ia, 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 ia le Atua i le tatou, ia tatou. E manao le Atua ia faapea ona maua e tatou, tatou o i se isi laasaga fou. Haleluia. E taua le tatou o i se isi laasaga fou. Ona, lo, haleluia, lo manao le Atua e sifi tatou, e sifi le Ekalesia, e, e, pei o la ua toe fafagu mai e le Atua le Ekalesia i mea ia e tutupu i le coronavirus. Ah, pei o le mea lea ua i ai nei tatou, ua le toe faia lotu ma ekalesia i totonu o falesa, a o lea ua fai ekalesia ma lotu i totonu o fale aiga. Tusa o lea ua toe oo tatou i le taimi lea o le tusi o galuega. Ah, ua toe oo tatou i le taimi lea o le tusi o galuega, ua fai lotu i fale o aiga, e le o faia i totonu o se fale e tasi, a o lo o fai i totonu o le fale o galuega, ah, uso, i fale o aiga. O le mea la lea, lea la ua manao ai le Atua, e faapena mea ia ua oo mai ia tatou, ia i ai se laasaga fou i o tatou olaga, ia faapea ona suia i tatou i le mana o le Agaga Paia. Amen. Hallelujah. Aua e le mafai ona tatou o i se laasaga fou pe a le suia i tatou. Ah, tau na suia i tatou ona maua lea o tatou o le isi laasaga. Laasaga fou i o tatou olaga. Ah. A o le tele la o taimi, tele o taimi tatou te le fiafia e sui. Tatou te le fia o i le isi laasaga fou. Ah. Ona tatou te le fiafia, aua a tatou o i le, le, le suiga fou, o lona uiga o le a lu'i ai oe, lu'i ai au, lu'i ai o tatou faalagona, lu'i ai o tatou lagona, lu'i ai ma tatou manatu. A, o le mea la lea e tele ai na tatou te le manao ai e sui mea, ona la e tatou te fiafia, tatou te manao, tatou te o lava i le mea lea na tatou masani mai ai. A, a o le taeao lenei, ou te manao e faailoa le tatou Ekalesia ma i tatou o lo o mafai ona matamata mai i lenei taeao, o manao le Atua e sui i tatou, manao le Atua e fai se isi laasaga fou mo tatou olaga, ona e tele pe tele ni mea ia e manao le Atua e faaaoga ai oe ma au. Haleluia. Laasaga fou. Ah. Tatou oo i le laasaga fou a Iesu Keriso. Fai mai le fuaiupu na e 3, na faailoa atu foi o ia ia te i latou, ua soifua ia. Ina ua mavae o lona tiga, ua faamaonia i faailoga faamaoni e tele, e 40 po ua iloa ai o ia i latou, ma na faatasi atu ia te i latou ma aoaoa'i atu i latou i le Malo o le Atua. Haleluia. Fai mai le Tusi Paia, fai mai e 40 aso o mafuta Iesu Keriso ma ona ausoo. Mai na tuu ai Iesu Keriso i le 40 aso e alu ai e mafuta ma ona ausoo, e alu ai e faamalosi ona ausoo, ma alu ai le taimi foi e faamalosi ai ma alu ai e fai latou taumafataga pe o latou aai ma ona ausoo. Ma o le taimi foi lea, e le gata i le mafuta i mea taumafa, mea faapena, a la ua amata ona tapenapena Iesu Keriso lona ausoo. Ua amata ona sauniuni e Iesu Keriso lona ausoo, ona o la e silafia Iesu Keriso e i ai ni mea tetele, e i ai mea matautia ia e manao le Atua e fai. Lea la na manao ai Iesu Keriso e 40 aso, a, lea na i ai, i le taimi lea na i ai Iesu Keriso e alu, e le i siitia o ia i le lagi, e sau ai, e kolegi lana, train lana au disciple, a, ma faamalosi ia te i latou, ma aoai i latou i mea o le Malo o le Atua. A, fai mai e fai mai ua aoai atu o ia ma fai atu ia te i latou le Malo o le Atua. O le mea la lea na sau Iesu, sau i 40 aso lea, na manao Iesu Keriso ia suia mafaufau o lana au ausoo, e le o mafaufau faa-Isaraelu, a ia faapea loa ona mafaufau i mea o le Malo o le Atua. Haleluia. E fai mai la le tusi, le mai le fuaiupu lea e 3, fai mai, e 40 aso ia na mafuta ai Iesu ma ona ausoo. Mai e 40 aso ia na mafuta ai Iesu ma ona ausoo. O le 40 la, e taua ia le numera lea 40 i totonu o le olaga faakerisiano, po o totonu o le Tusi Paia. Aua e silasila atu i le 40, o le uiga o le 40 mai, o it speaks about transformation and completeness through trials. O lona uiga, o suiga ua atoatoa, po o ni suiga ua mafai ona faaatoatoaina ona o puapuaga ma tofotofoga. E pei la ona vaai foi le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai, e 40 aso ia na tofotofoina ai e le tiapolo Iesu i luga i le vaomatua. Mai e 40, 40 aso ia na tofotofo ai e le tiapolo Iesu Keriso. Ae fai mai ina uma loa le tofotofoga o Iesu Keriso, le 40 aso lea, fai mai e i ai le mea na tupu ia Iesu. Fai mai o i ina na amata ai lea, na amata ai le galuega a Iesu Keriso. Fai mai that's where Jesus ministry start, straight after, straight after trials. Mai na tofotofoina ai o ia e le tiapolo. Fai mai le Tusi Paia, i le tusi na fai mai na na amata ai le galuega a Iesu Keriso. Haleluia. O le oo foi la ia Mose, fai mai, e 40 aso ia na i ai Mose. I luga o le mauga o Sinai, 40 aso, 40 po. Na i ai i luga Mose i luga o le mauga o Sinai, ona ua tiga le loto o le toeaina i le nuu o Isaraelu, lea la na alu ai e mafuta ma le Atua. Ae fai mai e uma le 40 aso lea, ua atoatoa mea, ua faataunuuina mea na manao ai le Atua, ona tago lea o le Atua ave ia Mose lea, le maa Tulafono, Tulafono e 10. Na tago lea le Atua, aumai maa e 10, Tulafono e 10. Fai mai lea o le Tusi Paia, fai mai e sau le toeaina i lalo, o Mose i nuu o Isaraelu. Fai mai e sau Mose, ua pei o la ua matua pupula lava foliga o Mose. Aisea? Ona o lea ua uma ona mafuta Mose ma le Atua i le 40 aso. Haleluia. E taua la le 40 aso. E taua lou iloa, o lena ke, e taimi lenei, le taimi lenei le tatou te tatou i ai i le coronavirus, o lea e faaaoga e le Atua puapuaga ia, o lea e faaaoga e le Atua mafatiaga ia, tatou te fetaiai, o lo o faaaogaina lea e le Atua e tapenapena ai oe, e tapenapena atu ai ma au, i le laasaga fou, lea e manao le Atua tatou te oo i ai. Aua, mafaufau ai, le taimi lenei o le coronavirus, sa i i lou faatuatua. A o le a le mea lea ua oo ai? Lea ua siitia i luga ua oo i i. A. A, o lou olaga tatalo sa i tua i. A o le taimi nei, o lou olaga tatalo, ua matua oo lava i luma i i. Aisea? Leaga lea ua faaaogaina e le Atua le coronavirus, faaaogaina e le Atua tiga ma puapuaga ia e o ai le lalolagi, e faaaogaina lea e ia, e faaaoga e kerisiano ia faapea ona siisii ai i luga le olaga faakerisiano. Aua tatou te misia taimi ia ua saunia e le Atua e sui ai o tatou olaga. Aua tatou te misia le mafatiaga lea tatou te maua e o ai le lalolagi le coronavirus, a ia e faaaogaina e le Atua e suia ai tatou mo le isi laasaga fou. Fai mai le fuaiupu e 4, 4 ma le 5, fai mai, Sa faapotopoto foi latou ma ia, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ia le tuua Ierusalema, a ia faatali i le mea na folafolaina e le Tama, ua outou faalogo ai ia te au, auā na papatisoina lava o Ioane i le vai, a o outou e papatisoina outou e le Agaga Paia, e le tele ni aso e va ai. Haleluia! A faa, o le taimi lena o tatou siitiaga fou faatalitali ai i le taimi o le, o le suiga po o laasaga fou o le tatou olaga. A. Fai mai le Tusi Paia, fai mai, e taua le papatisoga a le Agaga Paia. A. Ona fai mai foi lea o le, o le, o le tatou mataupu, fai mai, ia maua i tatou se laasaga fou. A. A oo la tatou i se laasaga fou, a, e, e taua, o le timing and position is everything. A. E taua tele le taimi ma le mea na e te i ai, po o le mea na e te nofo ai, po o le mea na e faatonu atu le Atua e te alu i ai. A. E taua tele. A. Ona fai mai lea o le Tusi Paia, fai mai Iesu Keriso, fai mai, ia i le, i le, i le lana au fai mai, io e faatali. A. Mai faatali. Faatali i fea? Faatali i Ierusalema. A. Mai, e o e faatali i Ierusalema. Aisea Ierusalema? Ona e i ai mea la e iloa e Iesu Keriso, e le o iloa e le au soo, a, o le a faia e le Atua i Ierusalema. Ae fai mai ia Iesu Keriso, o, o e faatali, a, faatali i Ierusalema. E taua lou faatali i Ierusalema, a, e taua le upu le faatali, a. Leaga, o isi o taimi, e tele i tatou, tatou te le manao e faatali. A, kau ke manao i mea, ua manao a le taimi nei, alu loa i le taimi nei. A, tele foi o ulugalii ua maleperepe ona o le a? O le le faatali o le toeaina po o le le faatali o le tinā. A, ae fai mai le taeao lenei, fai mai Iesu Keriso i le, i lana au soo, o e faatali i Ierusalema. A, faatali. A, o le faatali la, fai mai le Atua ia tatou, faatali, e le o fai mai le Atua e leai. A, o le, o la e fai mai le Atua, it's not yet. A, it's not no, it's not yet. E le o le taimi lenei. A, leaga la e iloa e le Atua, e manaomia le suiga, e manao, la e silafia e le Atua, e le o sauni tatou, e le o lava le tapenapenaga o tatou, tatou te maua ai mea ia tatou te tatalo atu ai. A, e iloa foi e le Atua, o lo o silafia foi e le Atua, e tele mea ia mafatiaga ma mea ia tatou te fetai ai, o a lava tatou te o ma ave. A, o le mea la na e isi taimi tatou te tatalo atu ai, e fai mai le Atua, faatali. A, a fai mai la le Atua e faatali ia te oe, e le o fai mai le Atua, no, o le fai mai le Atua, not yet. A, a le isi mea foi ma aoga foi le faatali, ona o le tele o lau faatali, o le umi o lau faatali, a, i se mea, a e taimi lava e te maua ai le mea lea, oka, ese ma lou fiafia, a, ma e tago ai e matua look after le mea lea na aumai e le Atua ia te oe. A. O le faatali, e aoga tele mo i tatou. Ah. Young people, autalavou i lenei taeao, faatali. Ah. Aua te rush. A faapea o le taimi nei fai mai le Atua e fai ai sau uo, sau boyfriend po o sau girlfriend, faatali. Ah. Leaga e faatali e te maua manuia o le Atua. Amen. Hallelujah. Young girls or young ladies, ah, a fai se tama ia te oe te faia se mea nga ke le o mangao e fai. O ngā ngai fai mai alofa ia te oe, whaakari oe. Ah, a le sio se kama. Ah, wa ngā alofa mongi ia te oe, e whaakari. Ah, ona fai mai polokalame matou faia i aso ia matou laiti, matou talavou. O mai true love waits. Ah, mai o le tagata alofa ea, e whaakari. Hallelujah. O fai mai foi le isi pese ngā e masani ai le tele o tātou, fai mai. Fai mai le pese ngā, fai mai, Only fools rush in. Fai mai ngā oe faaletonu me tulou. Va lelea ea, e rush lako mea. Aua le rush ina kako mea. Faatali i le Atua. Ua i ai le taimi le, le avanoa, tumai e le Atua le taimi sao ma le avanoa sao. Tatou te faia ai mea. Ah, ona, ah, e, ah, because mea e kupu, ah, you can be in the right place at the wrong time. Ah, loga i isi taimi, o ngai ke, ke ngai sao lou taimi, ae sese le mea ngai ke i ai. Ah, o le isi foi taimi, e sao le mea ngai ke i ai, a ngai sese le taimi. Ah, o le mea la nga e taua ai le tatou faatali ma faalogologo i le musumusuga a le Agaga Paia, se i fai mai le Agaga Paia e move ona move lea. Ah, amen. Haleluia. Lona lua, fai mai le, e, fai mai ia Iesu Keriso mai, e aoga le faatali, oi le, le faatali ma le a, faatali i fea? Ierusalema. Ah. Mai na aumai e le Atua le taimi, fai mai faatali ai, ma le a, ma le nofoaga e a, e o e faatali ai. Ah. Mai Iesu o e faatali i fea? Ierusalema. O Ierusalema, gofo lea o mafaufau pe sole. Fai mai le Atua i le au soo, le au soo mai, o e faatali i Ierusalema. Ae faitau ma e sakaki atu i le, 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 le taimi lea na maliu ai Iesu ma le taimi lea le 40 aso lea. Ah, fai mai, ua le toe fia oo le au soo i Ierusalema. Mai na uma toe tu Iesu Keriso a toe o Petelu ma lana vaega o fagaoka. A ua uma ona faailoa i ai Iesu i le taimi na toe tu mai ai, na o fagaoka i fea? Galilaia. Aisea? Ona la e fefefe le au, le au Iutaia ma le au, le au tusiupu ma le au, ma le au tusitala, ona la e fefefe i latou i le au Roma ma le tamaloa na pulea Roma, la e fefefe ai ia, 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 ia le au soo. A lea fai mai Iesu, fai mai, o i fea? O i Ierusalema. Ah, mai Iesu i le au soo, o Ierusalema. E oko e o le mea lea kou te fefefe ai. Ah, e isi taimi fai mai le Atua, tatou o i Ierusalema. E foi le taimi fai mai le Atua ia te oe, nofo i ina i Ierusalema. Ah, ou te le iloa po o fea le Ierusalema na fai atu ai le Atua ia te oe e te nofo ai, nofo ai i ina, tulou. Ah, ona o le tele o taimi tatou te misia faamanuiaga a le Atua, ona ua sese le tatou, ua la e sao le taimi lea tatou i ai, ae sese le mea na tatou nofoaga la e tatou i ai. Ah, sese le Ierusalema la e tatou te i ai. Ah, e le tele foi la o taimi fai mai le Atua ia te oe, nofo i ina i lau galuega. Ah, na la ke le o fiafia i tagata faigaluega, ke le o fiafia i lau pule, ke le o fiafia i mea la e tutupu, ae fai mai le Atua ia oe, nofo i ina. Nofo i Ierusalema. Ah, ona o ina le Ierusalema po o ina lau galuega, o le mea na te i ai, o ina e manao le Atua, e amata ai se mea fou ia te oe, e amata ai se laasaga fou i lou olaga, e amata ai mea ia manao le Atua, e siisii ai oe i luga i lou olaga faakerisiano. Ah, e le mafai la ona tupu lou olaga faakerisiano pe a tatou o ese mai ma puapuaga ma fita. Ah, e le mafai ona tupu foi ona tupu o tatou ola kerisiano, a la ka ka momoe ka koe o i Kalilaia. Leai, fai mai Iesu, o i Ierusalema. Ah, a fai mai la Iesu ia te oe, nofo i Ierusalema, nofo i ina Ierusalema. Aua e te alu se mea, e oo foi le tupulaga talavou, ah, tama ma ti, ah, tupulaga talavou lenei taeao. Ah, a fai atu le, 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 fai mai le Tusi Paia e te nofo i ina, mai le Atua e te nofo i ina i ou matua, nofo i ina i ou matua. Ah, e ui lava ina faigata le a ma le a i ou matua, nofo i ina, leaga o ina e i ai manuia o le Atua. Ah, aua e te sola ese mai ma lou aiga. Aua e te sola ese mai ma lou aiga ma lau Ierusalema ona o faigata ma faigata e oo ia te oe. Nofo i ina seiloga e fai atu le Atua, now is the time. Ah, o le taimi lenei e te alu ai, ona e alu ai loa lea. Hallelujah. Ona o le tele o taimi ua misia tatou i manuia o le Atua, ona o la tatou te, e le o i ai tatou i the right place. Ah, lea na manao le Atua tatou te o ai, tatou te nonofo ai ma faatalitali le faamanuiaga a le Atua. Ah. Fai mai le, le Samuele muamua ona fai mataupu e 13. Muamua Samuele 13. Le tala ia Saulo. Fai mai na alu atu ia, le, ia Saulo, ua mai le au Filisitia o le a tau ma, Sau, ma le vaega a Saulo. Tilotilo atu ga Saulo, oka, oka, soo le au Filisitia la ua mai. O mai fitafita a Saulo, fai mai a Saulo, Saulo, lele ua camp mai le au Filisitia i lea mea, camp mai lea mea. A ua vaai atu ga Saulo, ua amata ona o ese tagata, ua amata ona o ese ana fitafita. A la na fai ai Samuelu ia Saulo, Saulo, e te le faia le taulaga i le Atua o lau mea lena. Ae faatali e 7 aso. Ae te le i osofaia ia, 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 ia Filisitia, faatali ina e 7 aso e uma ou alu atu e fai le taulaga i le Atua. Fai mai ua fefe Saulo. Tago lea o Saulo faakopekope le faiga o le taulaga i le Atua. Ma lona figa ma lona i faapea ona ia o ia o le tupu o ia fai loso fai taulaga. E fai mai ia, ia Tusi Paia fai mai, na uma na fai e Saulo le taulaga i le Atua, ae vaai atu Saulo, ae sau Samuelu. Ona fai mai lea o Samuelu ia Saulo, Saulo, o le a le mea lea ua e faia? O le a le mea lea ua e faia, Saulo? Ona fai mai lea o Samuelu ia Saulo, Saulo, o le aso nei e le toe tupu ai nisi o lou aiga, o le aso nei ua aveese ai e le Atua le tupu mai lou aiga. Aisea? Ona ua le faatali Saulo. Ua le faatali Saulo le poloaiga a le Atua, ua le nofo Saulo i le mea na fai ai Samuelu e nofo ai, seiloga e sau e fai le ositaulaga i le Atua, ona faatoa tau lea ma Filistia. Ah, o le tele o mea, o le tele o taimi, o le tele o taimi, tatou te misia faamanuiaga, ua misia e fanau tatou fanau ma fanau a tatou fanau a ta, la te faamanuiaga a le Atua, ona tatou te le o faatali. Ua misia e tatou fanau ma fanau ma fanau a tatou fanau faamanuiaga a le Atua lea na aumai ia te oe, a ua tatou misia ona ua tatou le faatali i le Atua, ua tatou le faatali i le taimi na fai mai le Atua e faatali ai, tatou le faatali i le nofoaga lea na fai mai le Atua tatou te nofo ai, ona ua tatou tali tiga. Haleluia. Taeao lenei, manao le Atua e laasia i tatou i se isi laasaga fou. Manao le Atua e tatou o i se isi level fou o le tatou ola faakerisiano. Fai mai le fuaiupu na e 6 ma le 7. Fai mai ua potopoto i latou, ona latou fesili ai lea ia te ia. Ua faapea mai le Alii e, o ona po nei ea e te toe fuata'i mai ai le Malo o Isaraelu? A ua fetalai atu o ia ia te i latou, e le tusa ona outou iloa mea o ona po ma ona tausaga ua tuu e le Atua le Tama i lana lava pule. Fai mai ua uma ona fai atu Iesu e faatali, ae toe atu foi le ausoo fai mai Iesu, o le taimi la lea lea la e tago ai ia, e toe aumai le Malo o Isaraelu. Ae fai mai Iesu Keriso e leai. Ah. O lau faatali la i Ierusalema ma lau faatali i Ierusalema, e lua mea e tutupu ia tatou pe a tatou faatalitali. Ah. Mea muamua, a tatou faatali, e avatu ai e le Atua ia te oe le taimi e fetuunai ai mea ua tutupu ina ia e faamagalo ai i mea ua tuanai. Ah, avatu e le Atua le taimi e tago e fetuunai mea. Ah, ina ia maua ai e tatou le loto faamagalo, e faamagalo ai lea le tuanai. Ah, fai mai le ausoo, fai mai Iesu, fai mai le ausoo, when? Ah, o afea? Ae fai mai Iesu Keriso, e le o le afea. Ah, e le o le when, a o le what. O le a. Ah, o le a muamua la, o le mea lena fai mai le mai, a oo la tatou tatou faatalitali, fai mai, e aumai e le Atua ia te i tatou, le taimi tatou te fetuunai ai i mea ia ua tutupu, ma avatu ai e le Atua le taimi tatou te faamagalo ai mea ua tuanai, faagalo ai mea ua tuanai. Haleluia. Ah, ona la e mafatia le ausoo, mai le ausoo, o le taimi lea lea e te tago ai e toe a, tuu mai le, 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 le pule ia Isaraelu. Aisea? Ona o la e iloa e, e, ua, ua masalo, o la e, e iloa e le au, ausoo, o la e mafatia i latou, ona la e mafatia ona o pulega a Roma, o la e mafatia i latou ona, ona pulega a, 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 a le au tusiupu ma le au ositaulaga, o la e mafatia i latou, o la la e omai ia latou ma latou manatu faapea, o le taimi la lea o le a malo ai matou. Ae fai mai Iesu, leai, o le taimi lea e te tago ai e, e avatu ai ia te oe, e te tago ai e, e fetuunai. Ah, fetuunai po o a mea ia e tutupu, ona e i ai mea tetele ia e manao, manao le Atua e fai ia oe, ae le mafai ona faia mea tetele pe a faapea o gā tatou te tumau lava i le mea tuai, po o gā lava e te a, taofiofi lou loto le faamagalo. Haleluia. Le mafai ona tatou o i mea fou pe a faapea o gā tatou te taofi ai mea tuai. Pei o le ausoo. Ah, o la e mafaufau lava le ausoo ia i le Malo o Isaraelu, a la e mafaufau Iesu Keriso i le Malo o le Atua. Ah, aua e le i talanoa Iesu i le ausoo i le Malo o Isaraelu, na talanoa le, le, na aoaoina e le Iesu le ausoo i le Malo o le Atua. Amen. Amen. Haleluia. Aua ne i pei o tatou o le toalua o Lota. O le ava a Lota. Fai atu loa ia, ia, ia i le Atua ia Apelahama o le taimi o sii Lota ma lona aiga la o. La la le isi laasaga fou, sii sii i luma o le latou olaga le isi laasaga fou. Ah, mai la ua ese mai, ae toe tilotilo le loomatua i tua, aisea? Ona la lava e mafaufau i mea o le tuanai. Ae fai mai le Tusi Paia, fai mai na liu tupua masima le toalua o Lota, ona ua le vaai i luma, ua le alu i luma le laasaga fou, a la lava e kepa i tua. Haleluia. A tatou manao tatou te o i laasaga fou o Iesu Keriso ma mea ia e manao le Atua tatou te faia i lona mana o le Agaga Paia pe a oo mai le aso o le Pentekoso, tatou faamagalo mea ua tea. Haleluia. Lona lua, o le isi mea e tupu ia tatou a tatou faatalitali ai i nā Ierusalema, mai o le avanoa lea na avatu e le Atua e fai ai le tau mafutaga ma le Atua. It's an invitation for us to spend time with God. Mo le avanoa lea ua avatu e le Atua ia tatou, tatou te mafuta ai ma ia. Fai mai le Tusi Paia, fai mai, e 40 aso ia na mafuta Iesu ma ona ausoo. E fai mai le tusi na Ioane, fai mai Ioane, fai mai na faamalosi ia Iesu i lona ausoo mai, aua tou te atuatuvale. Aisea? Leaga la e iloa e Keriso, ua atuatuvale le ausoo, o la e mafatia, ona la ua fai e Iesu Keriso, o le a ou tuua outou. Ae avea le taimi lea o le faatalitali ai i lau Ierusalema, i le faamanuiaga a le Atua po o le laasaga fou o le tatou olaga, avea lea ma taimi tatou te mafuta ai i le Atua. Amen. Tele ia o ni tala testimony mananaia ua tutupu mai i taimi nei o le coronavirus. Tele ia o vavega a le Atua ua fai. Mai o nisi aiga fai mai ua foga le ua ese le alu le matautia le mea la ua i ai le tatalo a le ulugalii ma latou fanau. Fai mai o le faigalotu a aiga fai mai ua matautia. Ua ese le mea la ua i ai ua le toe a ma tele na matamata i TV mea faapena, ua tele na aumai tamaiti ma faapotopoto tamaiti. Ua aoga le le toe o tamaiti i le aoga, fai mai ua omai ai tamaiti i totonu o aiga, ua faapotopoto ma fai latou lotu i afiafi. Fai mai, ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. E fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia uma, ma Samaria, e oo lava i le tuliga o le lalolagi. Lona lua, manao le Atua e siisii i luga o tatou olaga faakerisiano ma tapenapena i tatou tatou olaga faakerisiano ona Haleluia. Ona e manao le Atua tatou te maua le faauuga o le Agaga Paia. Manao le Atua ia tatou o ma le mana lea e fai mai ai Iesu Keriso, "You shall receive power when the Holy Spirit come upon you." Fai mai na faatalitali le ausoo i Ierusalema. I le latou faatalitaliga na i Ierusalema, fai mai na faapea ona fetuunaia ai ma fuafua ai o latou manatu ma o latou mafaufau i mea o tutupu. Ua faapea ai ona maua e i latou le avanoa e faagalo ai le taimi ua tea. Ua maua ai foi le avanoa e i latou, latou te toe mafuta ai ma Iesu Keriso ma faamalosi ia te i latou i mea o le a tutupu i le mana o Iesu Keriso, i le mana o le Agaga Paia. Haleluia. Fai mai le tusi a muamua Korinito e 4 lona fuaiupu e 20, fai mai Paulo, o le Malo o le Atua e le na o upu a le a, a le mana. Le mana lea lea na faatali ai le au aposetolo. Le mana lea le na suia ai Peteru. Le mana lea na suia ai le tamaloa lea o Peteru, fai mai pe fai mai, e ui ina Peteru le tamaloa oso vale. E ui ina Peteru, fai mai o Peteru e mo oso vale, ma Peteru foi o ia na tago deny Iesu Keriso le 40 aso i muamua, deny ai e Peteru Iesu Keriso. Ae fai mai le Tusi Paia, fai mai le taimi lava na sau ai le mana o Iesu Keriso, le mana o le Agaga Paia i luga ia Peteru, fai mai le tusi na i Galuega e 3, fai mai, ona o atu lea o Peteru ma Ioane, ua o e tatalo. Ae fai mai, o atu e tatalo, a la e nofo le tamaloa pipili i luma o le faitotoa o le falesa. Ua nofo le tamaloa i luga o le falesala e pipili, ae fai mai, o atu ua aisi mai le tamaloa pipili, ona fai mai lea o Peteru i le tamaloa, mai, tilotilo mai ia maua. Haleluia. Mai tilotilo mai ia maua. Mai ona tilotilo lea o le tamaloa pipili lea, faapea la le tamaloa pipili lea, o le a avatu e Peteru ma Ioane ni tupe ia te i laua. Ae fai mai Peteru i le pipili, fai mai Peteru, fai mai, e le i ai se auro po o se ario ia maua. A o le mea o ia te au, ou te avatu ia te oe i le suafa o Iesu Keriso le Nasareta, ina tu ia i luga, ina savali le mana lea. Le mana lea le manao le Atua tatou te oo i ai, le mana lea le manao le Atua tatou te laasia, le mana lea le manao le Atua e siisii ai o tatou olaga faakerisiano, le mana lea le, le fai mai ai Petelu mai, Tu i luga o e si manuia, ina o le suafa o Iesu Keriso, tulai ia. Haleluia. O le taeao lenei, e manao le Atua e faatumu lou aiga, faatumu lou fale le mana lea. Le taeao lenei e manao le Atua, tatou te feoai ma le mana o Iesu Keriso, le mana lea o le Agaga Paia, le mana lea na faatuina Keriso ma le tuugamau, le mana lea lea fai mai ai Paulo fai mai, o le gatu, le Malo o le Atua, e le na o upu a o le a, a o le mana. Haleluia. Fai mai Peteru, e le o ia te au ni ario po o se aulo, a o le mea ua ia te au, ou te avatu ia te oe. Haleluia. Le taeao lenei, o le a le mea na ia te oe? O le a le mea na i lou lima? O le a le mea na i ou aao le taeao lenei? O le a le mea lena e te fealuai ma oe? Hallelujah, Jesus. O e fealuai ma upu po e fealuai ma le mana o le Atua. O le a le mea na i ou aao le taeao? O le a le mea na ia te oe o na e managao ai lou aiga? O le a le mea na ia te oe na e mafai atu ai le Atua ia te oe e te nofo i lou Ierusalema? O le a le mea na e ia te oe na e mafai atu ai le Atua aua e te alu i se mea nofo i ina? O le a le mea na ia te oe na e manao le Atua e avatu ia te oe? Po o le a le mea na ia te oe i le taimi lenei, o na e manao le Atua e te tago e faailoa ma e tago e faaaoga i le mea na e te i ai i totonu o Ierusalema. Haleluia! Taimi o le Agaga Paia. Taimi o le mana o le Agaga Paia o Iesu Keriso. Haleluia. O le a le mea na ia te oe? O le a le mea na i ou lima i le taeao lenei? Ho! Manao le Atua e faaaoga oe i lana mana. Ae le mafai ona faaaogaina oe le mana e le Atua pe a faapea e te le nofo i le mea na e te i ai, fai atu le Atua e te nofo ai. E le mafai foi ona faaaogaina oe le mana e le Atua pe a faapea o gae te le o faagalo mea ua tea. Ah. Ae faapea faapei o tatou o le au aposetolo, e ui ina faatauvā ai latou, e ui o latou o le aufaifaiva, ae fai mai le Tusi Paia, fai mai na faaaoga e le Atua le aufaifaiva. A faapea o oe, o oe o le palama po o le a lava le mea na e te faia i totonu o lou aiga po o le galuega na e te i ai, e faaaoga oe e le Atua i ina i lau Ierusalema. Amen. Fia valaau atu ia Nesa o le a fai le ma ministry time. Taeao lenei a faapea o lea e te matamata mai, silasila mai lenei taeao, lenei sauniga, ae te le i taliaina Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Haleluia. A e manao i le mana o le Agaga Paia, te manaomia lou taliaina o Iesu Keriso i lou olaga. Ah, ona o le taimi lava e te taliaina ai Iesu Keriso, e le o toe faatalitali tatou i le Agaga Paia, o lea ua i nei le Agaga Paia. Ah, taimi lava e te taliaina ai Iesu Keriso e avea ma ou alii ma ou faaola, fai mai e alu atu le Agaga Paia ia te oe. Taeao la lenei a faapea o na e te le i taliaina Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, lou taeao lenei. O lou taeao lenei e te fai atu ai, a faapea foi na e faaolaina pe na e taliaina le faaolataga, a na i ai mea na e faaletonu i lou olaga, o le Atua o ia o le amataga fou. Ah. O le Atua o le amataga fou, o le Atua o mea fou. Ah. Taeao lenei tatou o atu ai i le Atua ma tatou fai atu i le Atua, le Atua, matou te manaomia oe i o matou olaga, matou te manaomia le mana o le Agaga Paia ina ia mafai ai ona matou faatoilaloina faafitauli ma mea ia e tutupu i o matou olaga. Haleluia. A faapea oe o le taeao lenei na e te le i taliaina Iesu Keriso, o lou taeao lenei e te sii ai i luga lou lima, o le a matou tatalo atu. Tatalo atu le, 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 le tatalo le faaolataga ia faapea ona faaolaina oe ma lou olaga. Haleluia. Faapea ona faaolaina oe ina ia iloa faatali. Faaolaina ai oe ina ia iloa ona e nofo pea i ina i Ierusalema. Haleluia, Jesus. Ah, ona la e manao le Atua e faaaoga oe lenei taeao tatalo. Tama le Atua lenei taeao. Tatalo le Atua ia te i latou o lo o sii mai o latou lima, aua e te mā, tuu i luga lou aao. Haleluia. Tuu i luga lou aao leaga la e silasila mai le Atua. Ae manao foi i luga le mana o le Atua i le taeao nei, tuu i luga lou aao. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Father God. Le taeao lenei manao le Atua, te talo le Atua lenei taeao mo i latou o lo o latou sii o latou aao luma o le TV le Atua lenei taeao, o lo o e silasila atu i ai, matou te le vaai atu i ai, a la e te silafia. I le mana o Iesu Keriso le Atua, matou te tatalo i le faaolataga. Faaolataga le Atua ia faamagalo, faataitai mai i le tatalo lenei le Iesu Keriso. Faamagalo mai i matou. Faamagalo mai au. I lenei taeao, i le suafa o Iesu Keriso, o te taliaina ai le faaolataga a Iesu Keriso. O le taeao foi lenei, e avea ai au ma tagata fou, ua suia mea uma, o le a ou laasia le isi laasaga fou. I le suafa o Iesu. Haleluia. Haleluia. Tatalo le Atua, sii luga ua ao lenei taeao, la tatalo le mana o le Atua. Haleluia. Ko shipa pakele mesika telelo. Ropo po shipa pa pa pa. I le suafa o Iesu Keriso. Le mana, le mana o Iesu Keriso lenei taeao. O le tulo atu i lou maota. Sii luga ou lima le taeao lenei. Sii luga ou aao le taeao lenei. Le mana o Iesu Keriso. Ha, le mana o Iesu Keriso ia alu atu le taimi nei. Ia alu atu le mana o le Agaga Paia. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. I faatumuina loto ma agaga o tagata le Atua, le mana o lou Agaga Paia Iesu Keriso. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Faafetai Tama mo lou upu. Ou te iloa e iai, e iai isi o lo o matamata mai. E iai mea mamafa o e, o e savali ma oe, o e alu i lenei olaga, e te alu ma mea mamafa. E lua mea na faaali mai e le Atua ia te au. E i tagata o lo o, o lo o savali i le olaga nei, e savali ma mea mamafa, ma mea tigā. Fa mai le Eperu, Aveese le agasala, aveese mea mamafa, ae tamoe, tamoe. O isi o tatou, e oo, e oo foi tatou kerisiano, o lo o taumafai lava tatou e tamoe i luma, ae faigata, auā o lo o i ai mea mamafa ma mea tigā o lo o, o lo o tumu pea i totonu o tatou, o lo o, o lo o mautū pea i totonu o tatou loto. O le taimi nei, se i fai so'u tatalo mo oe, pe a faapea o oe, Tamā, ou te tatalo, sosoani mai Agaga Paia, ia matou maua se, se loto toa, ia tuu ese ai, tuu ese ai mea mamafa, tuu ese ai mea tigā. Pei na fai mai ai lau upu nei taeao. Aua ne i matou ō ma tepa na i tua. Aua ne i uu mau i mea ua tuanai. Ai ia, ia matou tuuina atu ia te oe. Ia tuuina atu mea mamafa. Ia tuuina atu mea tigā ia te oe, Tamā. Ia maua e matou le loto tele, ia tuuese, ia tuuese ai mea leia, mea mamafa ma mea tigā i matou olaga. Hallelujah. Tu mai foi le Atua lenei taeao ia te au le ata le, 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 le lame man lena ave, ave lona aiga tuu i le, i le, i le, i le galuega le tolu. Mai le Atua mea tele tatou, tatou te o, na tatou te o mai le ekalesia, ua le galu le tamaloa le i le falesa. Ke le kākou ka te o mai tonu le lotu, anga i ei mafatiaga, i ei mea anga e, e pipili ai lava tatou olaga. O le taeao lenei whamanao le Atua e whaamalōlō oe. Ma i ei mea anga e pipili e lava oe a e sau e ke see mai totonu o le ekalesia. Le sau e ngofongofo mai te le sau i luma, e te sau ngofongofo mai tua. Aisea, o ngā i ei mea anga e pipili ei oe i lou olaga faakerisiano. Le taeao lenei fai mai le Atua, e manao le Atua e faasaoloto oe, e faasaoloto oe le Atua le taeao. Faatoa e ao oe lenei taeao. Le Atua le Tama i le mana lea na tatalo ai Peter, le Atua ma Ioane, Peteru ma Ioane, le Atua i le tamaloa lea, lame man lea na nofo le faitotoa. Le Atua tatalo, le Atua lenei taeao, matou te aveeseina le Atua, mea la e pipili ai tagata lotu i totonu o le Ekalesia i le taeao lenei, matou te tatalo ia tutū mai i latou o ni toa malosi, o ni auauna malosi, o ni tagata e fiafia e faifai lau galuega, tagata e fiafia e lausufulu ai le fiafia ia te oe le Atua, o e fiafia le Atua e naunau e tala'i lou malo le Atua le Tama i le taeao lenei. Haleluia. Oh Jesus. Haleluia. E oo foi i susuga i faafeagaiga o lo o matamata mai le taeao lenei. Haleluia. Thank you Lord Jesus. Taeao lenei manao faapea ona te la maimoa mai lenei taeao. Mai le Atua fai mai tau atu ia te oe, faailoa mai e le Atua mai tau atu ia te oe. Fai mai ua uma le mea tuaiga sa i ai lau ekalesia. Mai le Atua nea ua e oo lau ekalesia i se suiga fou, se laasaga fou. Fai mai le Atua o le a faia oe le mana o le Atua, e te le toe move na o tala pe a e lauga, o le a e move le mana o le Agaga Paia e te faamalolo ai. E fai mai le Atua, fai mai e oo foi ia te la mai, e uiga e fai mai, oh, gale ko le kiki lau ekalesia le taeao lenei, te tatalo mo oe, ke kū ai i luga nei ma e fai i le Atua, aumai tagata i totonu o le ekalesia, ona la e manao le Atua e aumai tagata i totonu o lana ekalesia e faatumuina lana malo o le lagi. A le taeao lenei, tatalo atu ai mo faifeau uma, faafeagaiga le Atua lenei taeao, o lo o mafatia o latou loto, po o lo o maua pea i latou le loto laitiiti ma le mafaufau le Atua le Tama, tatalo le Atua ia faapea ona maua i latou le filemu mai ia te oe, avatu ia te i latou le mana le Atua, le matou mafaufau ai, o oe o le Atua tele, o oe o le Atua e faatupu mea, o oe o le Atua e fau mea sili ma tele. Tatalo le Atua lenei taeao i faafeagaiga uma lava o lo o matamata mai lenei taeao, avatu ia te i latou le Atua le mana o le Agaga Paia le Atua, matou te lepetia ai le Atua galuega a le tiapolo o lo o taofiofia ai Ekalesia ona tutupu lenei taeao le Atua i le suafa o Iesu Keriso, i le suafa o Iesu Keriso, i le suafa o Iesu Keriso le Nasareta. Tulai mai uma Ekalesia i luga o le taimi lenei ma le mana a le Atua le Tama, ma le mana o lou Agaga Paia le Atua, ia latou faia sauniga le Atua ma le mana o Iesu Keriso. Haleluia, haleluia, haleluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia. Praise the Lord. Ua faauiina le tatou sauniga lenei taeao. Ia faatoese atu foi pe afai po o i ai foi se upu ua sese foi po o se po ua galala i outou finagalo ma outou loto lenei te, se upu foi ua ua faasaiga. Sese lenei taeao, faamagalo mai au auauna, ae tatalo i faapea ona faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei taeao. A faapea foi e i ai ni mea pe ni tatalo po o se mea lava e manaomia se perofetaga i lou olaga, ia, tuu mai sau message i luga o le Facebook. We love to prophesy over you. We love to speak word of encouragement over you. La lava se mea e te manaomia i lenei taeao, logo mai le website lena i lalo. Ae faafetai tele lava mo lou taimi ma lou faaavanoaina o lou taimi ma lou avanoa tatou te mafuta ai lenei taeao. Matou te alolofa ia te outou i le suafa o Iesu Keriso. Amen. Amen.